Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 3 de Blank the Series 2 de 4. Tú no tienes ni voz ni voto basados en el libro. Te extraño, mis piernas se detuvieron y mis ojos se cerraron. Parecía que se negaba a rendirse, pero al menos permíteme invitarte a comer. Invitarme a una comida. Mis labios formaron una sonrisa encantadora después de escuchar eso. ¡Qué momento perfecto para tal oferta! Si me extrañas tanto, déjame elegir el lugar. Sí, señora. Aunque mi habitación estaba en Bangkok, elegí un restaurante en Samut Songkram para mi comida. ¿Por qué tenía que disculparme por ser egoísta? Si el hijo del gobernador quería acompañarme con mucho gusto, había visto muchas críticas positivas de ese lugar en las redes sociales y tenía muchas ganas de probarlo algún día. Me sorprendí que el día fuera más rápido de lo que esperaba. De vez en cuando extrañaba a mi abuela ella era rica y podía darse el lujo de proporcionarme comida sabrosa. Eso era lo único que disfrutaba cuando vivía con ella. No estaba preocupado de que pudiera haber sido engañado para que viniera hasta aquí. Chet dijo, Adelante, pide lo que quieras. Sus ojos todavía brillaban con admiración cuando me miraba, de la misma manera que lo hacía hace muchos años pero no eran los ojos de alguien que sería un buen esposo padre. Todavía era indigno. Si tú lo dices, si alguna vez quieres comer algo delicioso, no dudes en llamarme. Vendré. Si está tratando de usar la comida para acercarse a mí, no te servirá. Te estás comportando como un cachorro. Disculpa. «Deberías tener una cierta cantidad de ira hacia mí, Chet», le dije con un poco de agravación, haciendo casomiso de la etiqueta que me inculcó mi abuela. Quité el caparazón del cangrejo y alcancé la deliciosa carne. «Lo que hice fue una desgracia para ti y tu familia. ¿No le gustó a tu familia? Sí. Deberías hacer lo mismo que hicieron tus padres, ser hostil conmigo». No te comportes como un cachorro que ama ciegamente a su dueño. Te hace ver patético. Eres más atrevida. Ya no eres reservada. Estaba oprimida. No tienes idea de lo que estaba pensando cada vez que mi abuela me hacía pasar el rato contigo. Entonces, ¿cuál era tu opinión sobre mí? ¿De verdad quieres que lo diga? Levanté una ceja anticipadamente a su respuesta. Para asegurarme de que estaba listo para aceptar lo que estaba a punto de decirle. No te enojes cuando te lo diga. No me molesté cuando te fuiste. Me reí tanto que casi me atraganto con la comida, dejando todas las cosas que estaba haciendo. Me concentré en una conversación más seria. Pensé que era muy incapaz, ¿eh? Un niño incapaz que siempre obedecía a los padres. No tuviste objeciones a la mujer que tus padres te asignaron. Ni siquiera trataste de argumentar en contra de la idea, como si no tuvieras una opinión propia. Le dije inclinándome con la barbilla apoyada en ambas manos. Lo miré fijamente mientras él escuchaba en silencio. Pensé en cómo sería el tipo con el que tendría un hijo, tendría relaciones. Tendría que depender de ti para liderar a la familia, mientras que ni siquiera podías levantar tu propia voz y ser escuchado. Me compadecí de ti, eso fue demasiado. Tomé el cangrejo que todavía estaba en mi plato y seguí con la comida. Él asintió y dijo, entonces déjame decir algo, adelante, no soy incapaz, puedo entender y analizar mis pensamientos, incluso me gradué de la Universidad de Oxford. Tener un título no significa que la persona sea capaz. Sirve como prueba de mi comprensión y educación. Es importante que sepas que fui yo quien inició la conversación sobre el matrimonio.